खुलुमगा जतननो ani परिवार kaisa gotona goti tongkha ani para ongkha hingke Tuibandal Dokhin Tuibandal Lompasora hingke thana hingke Melagor Sibajala district obo ani gotona hingke haisi ani babu Delhi o obo Lal Killa o kaisa meeting tongmani Miyapro 24 tarikh o obo Jonojati cultural program hingke o program o thamani Miyapro 4 ta ni sairing ni 4 ta somoy o kumamani tini phungai tabuk koita baji tong 7 ta baji tongo o tak jora kono khoj khobor kwrwi boni yago mobile bo kwrwi mobile tongmani baking potro soho kwlang thangka bus gari o hingke boni dollok rwtung naisingte mal liya kibo hingke janja gari o kawui nai phirok paikha train bai haini khwnao hingke daga ani babu simi aro boni pocket o narang puisa tongo na bo bangla kok bo simi mano hindi kok rok bo maya haino alang palang ongoi tongkha na mobile o bo tak swng call hammani tar habliya baking potro jan charge kwrwi rok ongoi de thangkha na boni mobile bus gari o haini khwnao boni dollok kolom ta haini sao meeting o hamna phuru hai ke kwlang thangka ni sao kisa tukjakpai jaga di naipai jaga di kisa lukurok nugui tongkha hingke kisa sanjakpai di detail phone number tai boni photo tai aadhar card rok soho photo rwui rok mano je aro kaam rok khlai tongnai je tongoi tongnai rok Delhi Lal Killa amtui hai Delhi jaga rok o norok kisa nukhe sanjakpai di kisa please.